Nunatsinni coronamut akiuussusersuineq aallarteruttorpoq. Aammali kapitikkusunngitsoqarpoq. Taakkununnga ilaapput inuunerup nutaap oqaluffiani ilagiit ilaat. Ilagiimmi naartuersinnermut akerliupput. Taakkulu ilaat coronamut akiuussutissat naartuersissutip tartuanik akoqarnerarlugu akiuussusertikkusunngillat. Eqqarsarnartoqartipparput. Inuup peersinneqarsimasup sananeqaataata ilaanik akiuussusersuinerit akiuussutissat ilaat sanaartorneqarmata. EGUX aqqutigalugu katillugit ukiut pingasut ilinniarnertuunngorniareerluni nunatsinni siullersaalluni naammassilluni Ilimanami ippassaq nasartaartoq Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit marluk sumiiffinni assigiinngitsuniittut ippassaq ajunaarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiissutigaat. Sermersuaq itivillugu ilisimasassarsiortoq Kullorsuup avannaatungaani Sermersuarmi sermip quppaanut nakkarsimasoq politiinut ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Inuullu allap timaa toqungasoq umiatsiaaqqami Uummannap kujataatungaani 3 sømilisut ungasitsigisumiittoq aamma ippassaq nassaarineqarpoq. Inuk sermip quppaanut nakkarsimasoq paasineqarmat Air Greenlandip qulimiguuliutaat atorlugu qatserisartut qaqqasiortartorlu sumiiffimmukaanneqarput. Qamutit sermip quppaanut 25 meterisut ititigisumi qaqqasiortartup nassaaraa. Nassaarereernerini ammut 15 meterinik itinerusumut alakkaagaluarpoq ujaarineqartorlu nassaarinagu. Sermip quppaa itisoorujussuartut nalilerneqarpoq ilisimasassarsiortorlu ajunaarsimassangatinneqarmat ujaasineq unitsinneqarluni. Uummannap kujataatungaani 45-nik ukiulik umiatsiaaqqami ippassaq nassaarineqarpoq. Pinerluffigineqarsimaneranik takussutissaqanngitsoq Uummannami politiit naliliipput. Toqusup timaanik ullumi misissuinermi pilertortumik napparsimalersimanera aamma uppernarsarneqarluni. Danskit naalakkersuisuisa Issittumi nakkutilliinerunissamut pilersaarutaat 1,5 milliard koruuninik naleqartoq nunatsinni naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiissutaannut assortuuttuusoq toqqaannarlu akuerisinnaanngikkaat nunanut allanut naalakkersuisup Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Taamatullu naalakkersuisuniit oqariartuuteqartoqarnera uggornartuusoq Siumup siulittaasuata Erik Jensenip oqaatigaa. Danskit qanoq iliuuseqarniarnerat uagut avaqqulluta soqutigisarinngilarput. Nunanut allanut naalakkersuisoq Naleqqameersoq Pele Broberg ippassaq Qanoruumi apersorneqarnermini oqarpoq naalakkersuisut anguniaraat nunarput sakkulersorfiussanngitsoq. Sakkutuunngorsaarusunngilagut. Kangerlussuarmi pilersaarutaasimasut tassaapput sakkutuunngorsaanermut ilinniartitaaneq. Militær grunduddannelse. Taamaammat asuli imatut inissinneqarsinnaanngilaq uloriananngitsutut. Sakkutuunngorsaanermut taanna tunngaveqarpoq. Tamannalu Siumumit uggorineqarpoq Kangerlussuarmummi ineriartortitsinissamik nutarteriniarnermillu pilersaaruteqarnerit iluatigineqaraluarput. Isumaqaratta Kangerlussuarmi suliffinni pilersitsineq aammalu ineriartortitsinissamik aqqutissiuussineq nutarteriniarnerillu mittarfiullu iluarsartuunniarnissaanut aamma aningaasat atorneqartussat hangarinullu tunngassuteqartut tamakkua unitsinneqassappata soorunami taanna uggornartortaqartipparput. Kangerlussuarmimi illersornissamut ilinniarfissaq pilersinneqassappat nunatsinni nakkutilliisoqarnermut iluaqutaassasoq Siumup siulittaasua Erik Jensen isumaqarpoq. Taamaalilluni nunatta innuttaasui inuusuttut nunaminni nammineq sakkussiaq eqqarsaatigineqanngillat, sakkutuunngorniarneq pinngikkaluarlugu kisianni nunatsinni nakkutilliineq imartatsinni inuutissarsiuteqarpugut. Taamaattumik nunatta innuttaasui nammineq nakkutilliisinnaanissaannut aqqutissiuussiniarnerit tamakkua isumaqarpunga aamma isumalluarfigineqartutut isigineqartariaqartut. Nunanut allanut naalakkersuisup Pele Brobergip ippassaq Qanoruumut oqaatigaa danskit naalakkersuisui paasitissallugit nutaanik angaaginnanngitsunillu nunarput naalakkersuisoqartoq. Taamaammat uagut suliassarput annerpaaq tassaavoq paasissallugu immaqa danskit naalakkersuisui nutaanik maani naalakkersuisoqartugut angaasussiaanngitsunik innuttaasut sullillugit suliaqartunik. Taamatullu oqarneq ingasappallaarujussuartoq Siumup siulittaasua Erik Jensen isumaqarpoq. Soorunami uanga Naalakkersuisut qanoq isumaqatigiinniartarsimanersut siuliilu ilisimanngilakka, kisianni taamatut oqarneq isumaqarpunga ingasappallaarujussuartoq, tassami tikkuartuineq kiisalu allanik pisuutitsisaqattaarneq taanna oqippallaarujussuartutut isumaqarfigaara, akisussaaffik nammineq tigullugu qanoq iliuuseqarnissaa taanna pingaarnerpaarpaajusariaqarpoq. Soorunami namminneq qanoq oqaloqatiginnissaat uagut akuleruffigissanngilarput, angaaginnartunik uanga naalakkersuisoqarsimaneranik uanga ilisarisoqarsinnaanngilanga. Siumumiillu nunanut allanut naalakkersuisumut mianersoqqusipput. Mianersortariaqarpoq inuiaqatigiinni avissaartuutitsiniarneq pinnagu, kisianni suleqatigiinneq taanna aallaavigalugu suleqatigiinnerit ingerlanneqartariaqarput immitsinnut ataqqilluta tatigeqatigiillutalu. Avissaartuunneq pisariaqartinngilarput, taannalu neriuppunga aamma naalakkersuisooqatigiit oqaloqatigiit saqqummiuttarsimasaat taanna aamma pimoorullugu timitalerlugu takutikkumaaraat. Naalagaaffeqatigiinnermi siuttut ministeriunerup Mette Frederiksenip pisortatigoortumik angerlarsimaffiani Marienborgimi sisamanngorpat ukiumoortumik ataatsimiissapput. Qamani Marienborgimi naalagaaffeqatigiit ukiumoortumik ataatsimiinneranni nunarput sinnerlugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede peqataassaaq. Savalimmiut sinnerlugu Naalakkersuisut siulittaasuat, tassa lagmandi Bárður á Steig Nielsen aamma peqataassalluni. Ataatsimiinnermi naalagaaffeqatigiinnermi soqutigisat eqqartorneqassapput. Naalagaaffeqatigiit ataatsimiinnerannut uiggiullugu isumannaallisaanermut illersornissamullu tunngassuteqartut aamma nunanut allanut tunngasut oqallisigineqassapput. Tassanilu nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg, Savalimmiut nunanut allanut naalakkersuisuat Jenis av Rana, nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod, kiisalu illersornissamut ministeri Trine Bramsen allallu peqataassallutik. Naalagaaffeqatigiit ataatsimiinnissaat qilanaaralugu ministeriuneq oqarpoq. Kalaallit Nunaanni nutaanik naalakkersuisoqalernerata kingorna lagmandi naalakkersuisullu siulittaasuat peqatigalugit naalagaaffeqatigiinni ataatsimiinnerup siulliup ingerlanneqarnissaa qilanaareqaara. Taamaasiornikkummi siunissami suleqatigiissutigisassagut illinilersorsinnaassagatsigu. Ministeriuneq naalakkersuisut siulittaasuat aamma lagmandi sisamanngorpat ataatsimeereerunik tusagassiortunik katersortitsissapput. Akiuussutissat sinneqarpata timersortartunut qaffasissumik ingerlataqartunut atorneqarniarlik Kalaallit Nunaanni Timersortartut Kattuffianni siulittaasoq Nuka Kleemann taama ersaritsigisumik piumasaqarpoq. Tamanna pivoq nunarput sinnerlugu crossfitimik unammiartussaq Maria Krødem kimigiiserluni akiuussutissat sinnerinik sapaatip akunnera kingulleq kapitereersorlu. Maria Krødem USA-mut crossfitimik nunatsinniit siullerpaalluni unammiartussaavoq. Coronamullu akiuussusersimasariaqarami kapitittussanut ilaanngikkaluarluni Nuummi sapaatip akunnera kingulleq akiuussusersuisoqarmat nalunaaquttap akunneri arlallit utaqqisuniippoq. Kimigiisereerlunilu aatsaat kapitilluni. Taanna isumaqarpoq nunarput sinnerlugu unammiartussat kapitinnissamut neqeroorfigineqartannginnerat uggornartuusoq. Timersornermullu naalakkersuisunngorlaaq Peter Olsen timersortartunut qaffasissumik ingerlataqartunut nunarpullu sinnerlugu unammiartussanut akiuussusersuisinnaalernissaq anguniarlugu iliuuseqarsinnaannginnerarsoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat sakkortuumik piumasaqarpoq. Isumaqarpunga imaat politikkikkut apeqqutaasariaqanngitsoq. Oqaluttuat kingulliit takutitereerpaa kapuutissat sinneqarpata sooq timersortartunut taamatut qaffasissumik ingerlataqartunut atorneqarsinnaanersoq. Oqaluttuaq takuneqanngilaq naak nerinanili. Naalakkersuisut siulittaasuata coronalu pillugu allattoqarfiup suliarisimasaasa pilersaarusiaasalu allanngortissinnaannginnamigit ajoraluartumik iliuuseqarsinnaanani timersornermut naalakkersuisup Peter Olsenip KNR-imut siuliatigut oqaatigisareerpaa. Akiuussusersuineq sammiinnassavarput. Nunatsinni coronamut akiuussusersuineq aallarteruttorpoq. Aammali kapitikkusunngitsoqarpoq. Taakkununnga ilaapput inuunerup nutaap oqaluffiani ilagiit ilaat. Ilagiimmi naartuersinnermut akerliupput. Taakkulu ilaat coronamut akiuussutissat naartuersissutip tartuanik akoqarnerarlugu akiuussusertikkusunngillat. Maniitsumi inuunerup nutaap oqaluffiani ilagiit maajip qiteqqunnerani pisarnermisut naalagialeruttorput. Naalagianut ilaavoq Brian Wind. Taanna maani ilagiit naalagiartillugit oqaluuseqataasarpoq. Naalagiaraangama inuuninni tunngaviga taanna tassaagami ullumikkut Guutip oqaasia. Taannalu Guutip oqaasianik ajoqersorneqarlunga ilinniartinneqartarpunga. Nunatsinni inuunerup nutaap oqaluffiani ilagiit 500 missaanniittut Brian Windip oqaatigaa. Taakkunannga Maniitsumiittut 120 missaanniillutik. Ilagiit taakkua naartuersittarneq akerleraat. Upperivarput anisup uumasuaraa arnassap mannissaqarfianut ikkunnerani tassani inuk pinngortartoq. Taamaattumik inuunerup nutaap oqaluffiani kristumiutut uagut inuk pinngortup taqqamani anaanap timaata iluani taanna pinngortoq upperivarput inuk pinngorsimasoq. Taamaammat inuup inuuneranik tigusinertut isigivarput peersitsisarneq. Coronavirusimullu akiuussutissat naartuersissutip tartuanik akoqarnerarlugu ilagiit ilarpassui akiuussusertikkusunngillat. Eqqarsarnartoqartipparput, inuup peersinneqarsimasup sananeqaataata ilaanik akiuussusersuinerit, akiuussutissat ilaat sanaartorneqarmata. Taannalu, taanna aamma tunngaviuvoq. Akiuussutissap akui paasiniarlugit Brian Windip nittartakkatigut misissuinermini paasisimallugu nassuiaavoq. Suleqateqarpunga qanigisaqarlunga tamakkuninnga misissuilluartartunik taakkualu misissugai suleqatigilluta taakkua isummersorninnut uanga taakkua aallaavigaakka. Brian Windip coronamut akiuussutissap akui peqqutigalugit apeqquserlugu naalagiani oqaluussisuunermi nalaani oqaluussissutigisimallugu oqaatigaa. Oqaluussinermini Maniitsumi ilagiinni peqataasut arlallit akiuussutissamik kapitissimasut kapitissanerlutillu nammineq aalajangissagaat Brian Windip oqaatigaa. Erseqqissumik taanna oqaatigilerakku ilagiit nalunaarfigaakka uanga isumaga anilerpara. Taakkua akiuussutissat inuup peersinneqarsimasup sananeqaataasa ilaannik sanaartorneqartut pissutigalugit eqqarsarnartoqartitsininni ilagiit oqarfigaakka nammineerluinnarlutik nalunngissusertik aallaavigalugu taanna aalajangissagaat kapitissanerlutik kapitissannginnerlutillu. Coronavirusimut akiuussutissat ilaat nunatsinnili atorneqanngitsoq naartuersissutip tartuaneersuanik uumassusilinnik ineriartortitanik akoqartoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. AstraZenecami taassuminnga akoqarpoq nunatsinnili atorneqarsimanani. Ulluni makkunani imatut ittut, tassa akiuussutissat Modernameersut akiuussusersuutigineqaleruttorput. Taakkuli kiisalu akiuussutissaq alla nunatsinni atorneqartoq Pfizer-BioNTechimeersoq naartuersissutip tartuaneersuanik uumassusilinnik ineriartortitanik aamma cellekulturimik taaneqartartumik akuneqanngitsoq nakorsaanerup erseqqissaatigaa. Taamaattumik naartuersissummik akoqarneraallutik akiuussutissinneqarnissamut apeqqusersuisunut nakorsaaneq erseqqissaateqarpoq. Det er ikke korrekt, når vi taler om de vacciner. Akiuussutissat taakkua Kalaallit Nunaanni atorneqanngillat. Akiuussutissat pineqartut marluk nunatsinni atorneqanngitsut, tassa AstraZeneca Johnson Johnsonilu virusimik akoqartut nakorsaanerup oqaatigaa. Atagulu kalaallisut paasinartumik nassuiarniariartigu. AstraZeneca chimpanse adenovirusimik akoqarpoq, taannalu naartuersissummeersup sananeqaataasa minnersaasup aallarnerfianit tulluusarlugu akuneqarsimalluni, taannalu tassa cellekulturimik taaneqartarpoq. Nogle af de cellekulturer, der Laboratoriami atorneqartut ilagaat cellekulturi, taassuminnga sananermut naartuersissutip tartuata sananeqaataanik akoqarpoq. Nunatsinni akiuussutissamik kapineqarsinnaasut 18-iniit qummut ukiullit 42.000-it missaanniipput. Taakkununnga ilaapput akiuussuserneqarsinnaanngikkallartut ukiumut ernisartut 800 missaanniittut. Inuunerullu nutaap oqaluffiani ilagiit 500 missaanniipput. Taakkua ilaat kapitissimapput. Kisitsisit qiviaannarlugit amerlagisassaanngillat. Taamaattorli assiliaq tamakkiisoq isigigaanni kapitikkusunngitsut kapitissinnaanngitsullu eqimattakkuutaartut nunatsinni coronap akiorsinnaanerulernissaanut sunniuteqarsinnaapput. Så selvfølgelig betyder det, Eqimattani akiuussutissamik kapineqarsimanngitsut imaluunniit namminneq toqqakkaminnik akiuussuserneqarusunngitsut ataatsimut isigalugit soorunami sunniuteqassaaq. Nunatsinnilu innuttaasut akiuussutissamik kapineqarnissaasa qanoq pingaaruteqartiginera nunatsinni nakorsaanerup erseqqissaqqippaa. Grønland vil ikke blive ved med at være Kalaallit Nunaat covid-19-eqanngittuaannarnavianngilaq. Naammattumik akiuussusersuisoqareerpat ammaqqittussaavoq. Kalaallit Nunaat qaqugumorsuaq mattussimajuarsinnaanngilaq. Aammalu coronavirusip qaqugorujussuarmik piujuarnissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni tuniluuttoqalernissaa qularutiginngivippara. Maannamut takussatsinniit annertunerusumik tuniluuttoqalerumaarnera qularutissaanngilaq. Inuillu naammattumik amerlassuseqartut akiuussuserneqarsimanissaat tamatumani aalajangiisuusussaassaaq. Kalaallit Nunaata siunissami mattusimajunnaarnissaa takorloorsinnaanngivippara. Nunatsinni innuttaasut coronamut akiuussusertissinnaasut tamakkiisumik akiuussuserneqareersimasut 15,02 procentiupput. Regine Johansen Villadsen IGUX aqqutigalugu katillugit ukiut pingasut ilinniarnertuunngorniareerluni nunatsinni siullersaalluni naammassilluni Ilimanami ippassaq nasartaarpoq. IGUX-imi ilinniarneq ilinniarfinnit tamanit allaaneruvoq. Nalinginnaasumimmi atuarfiliarnani piffissaq nammineq aalajangerlugu internet aqqutigalugu ilinniartoqartarpoq. Ilinniarnertuunngorniarluni ilungersoreerluni kiisami naammassigami assut tulluusimaarpoq. IGUX ippassaq naammassisimallugu ullumikkut oqiliallassimaarpoq. Ajunngilanga, misigisimavunga oqilisimaarlunga. Regine Johansen Villadsen Ilimanameersoq IGUX-imi ilinniarnertuunngorniartuni siullersaalluni naammassivoq. Tamannalu persuarsiutigineqarpoq. Aatsaat siullerpaamik nunatsinni oqaluttuarisaasumik nunatsinni Ilimanami isorliunerusuni ilinniarnertuunngortoqarmat. Nuanni, hurraartulaarniarisi. Najugarisaq qimannagu ilinniarnertuunngorniarluni oqitsuinnaasimanngilaq. Sulereeraangamimi angerlarluni internetti aqqutigalugu ilinniartarsimavoq. Suliassallu tamaasa tunniussassat tunniunniartarsimallugit. Aallaqqaaterpiaq eqqaassagaanni pikkunarsimavoq, tamaviaarnarsimallunilu taavalu unammillernarluni, sulinerup avataatigut una atuarneq ingerlakkakku taavalu opgaveqarneri tamaasa tunniussiniartarlunga. Ilinniarluni sukataareerluni nunaqarfimmini Ilimanami siullersaalluni naammassigamiuk tulluusimaartorujussuuvoq. Suu, tulluusimaarnarpoq assorujussuaq naammassillugu. Siullersaallunimi taava qanoq ippa? Tupannarpoq, qanuunerpoq, immikkuullarissortutut misinnarpoq. Imaattoq. Taamatut eqqarsanngikkaluarama, siulliullunga naammasseqqaassallunga. Aamma nasartaarnissarpulluunniit imaattornikuunngikkaluarakku, ilimaginikuunngikkaluarakku allagartartaarnissarput kisianni eqqarsaatiginikuullugu. Taava upernaariaq marsimiugunarpoq. Nasassatsinninngooq qinnuteqassuugut tupaallaassallunga, nasartaaleqaagut. Nuanneq. Inuup pingaarutillip ilinniarnertuunngortumut nasaliisarnera ileqquuvoq. Tamannalumi aamma ippassaq pivoq. Aanamma nasarpaanga. Nasaq aanami atitimmagu misigissuseq immikkuullarittutut misigaa. Tussuunngulaarpoq. Inuusuttuarpunga, kisianni inuussuarneq qianngilanga. Kisianni pilluarnaq, assut pilluarnaq. Anguniagaqarluni, angusaqarluni, assut pilluarnarpoq. EGUX-imi ukioq manna ilinniarnertuunngortussat katillugit 21-upput. Regina Johansen Villadsenip najugarisaqqimmannagu ilinniarnera tamaanga killinngilaq. Ilimanamiiginnarlunimi najugarisaqqimmannagu ilinniartitsisunngorniarnissaminut qinnuteqarpoq. Maanngaanniit pilluaqquarput ilinniaqqinnissaanullu ingerlalluarnissaanik kissaallugu. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.